What's up, guys? This is Tony Arakaki, better known as Half-Breeds. Welcome to Okinawa. We're here at Ryukyu Drift Championship. Today was our official practice session, but tomorrow is the main event. So catch us live at Superstars channel tomorrow at 9:50 a.m. Don't miss it. Ryukyu Drift Championship. Check us out. Peace. Hey guys, this is Robbie Nishida. I am here way down south in Japan. It's Okinawa. I'm here for the Ryukyu Drift Championship, and this is the first time they're doing this. A lot of talent from the local drivers and a lot of international drivers that joined us, and also there's a few military members that are driving too. So it's like a whole melting pot here in Okinawa. So hope you guys enjoyed today's show, and make sure not miss the excitement, and let's see who's gonna come on top today. そう、琉球ドリフトチャンピオンシップ、今回の見どころなんですけど、座山ハイスピードにはなりませんけど、今までのその日本でやってるイベントに比べるとちょっと違うのは、外国人選手がエントリーがめちゃくちゃ多いんですよ。その外国人選手、今大会出たこともないようなアメリカ人の方とかで、今回タイからも来てますし、マレーシアからも参戦してます。で台湾からエントリーがありまして、ちょっと国際的な感じになりつつあるのかな。でそういうところで一応日本人選手と一緒になって、どういう風な状況でイベントが終わるかっていうのが、俺は個人的には見どころかな。本当海外選手の活躍期待してもらえば、結構みんなこう仕上がってきてますんで、楽しい結果になると思います。ということでお楽しみに。